Mv deix maaih deix wuom-jorm nyei naaiv, deix ninh mbuo zoux daaih mv nangc jorm njiec naaiv. Ninh mbuo baeng daaih lorqc, baeng daaih yiem naaiv, yiem haaix ndau cuotv daaih mv bei lorqc, ninh mbuo baeng faaux daaih, baeng faaux naaiv daaih, yiem naaiv gorn yiem naaiv mv baac lorqc naaiv. Tongv ninh mbuo faaux baeng faaux gu'nguaaic hlang gorngv faaux i norm tongv. Faaux naaiv daaih liuz se aengx bungx cuotv maengx daaih jorm nyei daaih hnangv nor mv baac lorqc. O, maengx ni, maengx norm dorngx baeng cuotv daaih mv baac lorqc ni. Baeng faaux daaih loh, maengx naaic baeng faaux daaih. Daaih yiem maengx norm dorngx lorqc. Norm dorngx baeng cuotv nor lorqc ni. Mangc daaih hnangv gauh lorqc naaic. Daaih mangc jienv daaih yiem ndau daaih lorqc mangc gaax naaiv. Naaiv ninh mbuo baeng cuotv yiem naaiv lorqc, mangc daaih naaiv daaih jangv, naaiv daaih njiec ga'ndiev ndau ndiev mi'aqv. Ninh mbuo paaiv yiem naaiv, ninh mbuo ndongh, ninh mbuo mov ndoh yiem naaiv, mov ndoh yiem naaiv, baeng daaih faaux gu'nguaaic mi'aqv. Loz faaux gu'nguaaic, baeng faaux gu'nguaaic mingh se aengx bungx njiec daaih cuotv huaav mingh, bungx cuotv huaav. Paaiv mingh ziex norm dorngx nyei. Yiem huaav wuov jorm aengx bungx cuotv huaav, yiem huaav aengx louc jienv cuotv ndiev bung, louc jienv cuotv ndiev jiex ndiev, yiem huaav bung cuotv ndiev mi'aqv loh. Gaax wuom cuotv yiem naaiv mv baac mv zeiz dongh mv deix wuom oc, mv deix naaiv mv jorm. Jorm ninh ndau ga'ndiev baeng cuotv daaih. Yiem naaiv faaux norm dorngx naaiv nor jorm haic lorqc. Duqv normh naaiv yaac hnangv norm ziuh normh nor mv baac haaix nyungc ga'naaiv, haaix nyungc ga'naaiv normh yaac maiv hiuv, hnangv gau norm ziuh mv baac mv zeiz. Naaiv jorm haic naaiv, huv mv duqv, bun ninh njiec njiec, nor samx louc jienv daaih, louc daaih, louc jienv daaih namx. Duqv siang, siang nzengc mi'aqv oc. Bungx jienv njiec naaiv njiec ndiev mi'aqv mangc gaax. Gaax janx ziemx nzoih loh, janx hetv jienv ndau loh. Janx camv gaax ziemx jienv ndau. Jiex jiex bung ziux deix gaax. Janx ziemx jienv loh. Janx camv nyei ziemx jienv. Maaih janx camv nyei. Jaax-jaang ndiev maengx norm dorngx ziemx buangv nzengc mi'aqv. Ih zanc naaiv cuotv, jaax cuotv nzengc mi'aqv. Naaiv wuom-jorm nyei naaiv ni, ninh mbuo gorngv lorqc, yie mv haih doqc aqv. Mbuo ganh mangc haic oc naaiv. Yiem ເວງປ່າເປົ້າ ຊຽງລາຍ naaiv daaih yiem Zingh Haiv nyei deic lorqc naaiv. Zorc mv gaengh bieqc Zingh Maaiz deic oc naaiv. Yiem ອຳເພີເວງປ່າເປົ້າ ອຳເພີເວງປ່າເປົ້າ ຊຽງລາຍ Zingh Haiv deic. Mbuo haaix zanc haaix daaih, haaix dauh daaih, daaih naaiv daaih nziaauc mangc gaax maah. Naaiv gengh kuh mangc nyei lorqc, gengh wuom-jorm nyei lorqc, zoux daaih nzueic gauh lorqc, yauc gauh. Yie ganh nqaapv fangx yie naaiv lorqc. Maiv haaix dauh yie ganh hnangv liuz, yaac mbuo daaih nziaauc daaih taux naaiv daaih hnangv lorqc. Yie norm dorngx naaiv nziaauc yaac jorm nyei, janx yaac maaih janx camv nyei daaih nziaauc. Wuom-jorm nyei, meih mbuo ziemx zaux naaiv ziemx duqv nyei yiem wuov maengx bung. Jorm gau. Liuz daaih nziaauc muonc nyei lorqc, yiem naaiv ເວງປ່າເປົ້າ naaiv oc, ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ naaiv laengz zingh. Nzueic gau, gemh dauh nzueic gau mangc gaax. Naaiv ninh mbuo zorqv jienv jaux mingh hietv jienv naaic wuonh jienv, liuz yiem naaic zuov, zuov jienv mangc gaax ninh mbuo jangx hietv jienv duqv 3 4 นาที lorqc, 5 นาที mv baac lorqc, baac ninh mv gaengh, liuz daaih mv mangc mungv la'guaih hietv. ธรรมดา naaic zuqc hietv jienv mangc jienv mungv nor, se daaih hiuv duqv gorngv zuoqc. Ninh mbuo gorngv heuc 5 นาที hnangv zuoqc nor, baac ninh hietv jienv naaic lauh haic, mv hiuv duqv ndongc haaix lauh se zuoqc. Njien-youh hietv wuonh jaux. Dauh ziouc opv-opv nyei wuonh jienv. Ninh mbuo naaic zungv zuoqc lauh haic saah, ninh mbuo daaih mv zorqv haaix weih taux ih zanc daaih. Mangc gaax yie ziux jienv zungv duqv 2 นาที aqv. Ninh zorc duqv 2 นาที lengh aqv. Ninh mbuo zungv hietv jienv lauh haic, yie sai ziux. Zanc naaiv zungv zuoqc lauh haic loh. Ninh mbuo gunv la'guaih ziux la'guaih yie jienv naaic. Dauh gux lorqc huaav. Daaih ziouc muoz torngv jienv aqv. Naaiv hitv dangh kuonx nyei naaiv, norm dorngx mangc daaih ninh mbuo nyei porqv lo haic naaiv. Maaih dorngx nziaauc nyei, zuov hitv dangh kuonx naaiv, zuov dangh doic. Mangc gaax wuom nzueic gau ga'sie. Ga'naaiv gauh fangx, ga'naaiv gauh fangx se yie jienv meih gorngv deix waac naaiv nzueic. Mbuo gorngv deix doic zanc naaiv mbuo daaih taux naaiv ndopv jauv ndopv jung naaiv, maaih wuom nzueic nyei oc, maaih wuom hnangv nduov, namx-haa nduov nor. Zingh Maix caux Zingh Rai mbuo ndongc qangx naaiv, maaih dorngx nzueic gau. Mbuo daaih caux jienv nziaauc oc, naaiv nzueic gau. Mv nqemh naaiv, daaih caux jienv mbuo daaih nziaauc maah. Maaih dorngx yaauc nyei. Nzueic gau. Mangc gaax ndiev wuom mangc gaax. Taan taan, o, ndiev ninh mbuo gorqv niaa, ninh mbuo gaatv ndiangx gorqv jaax jiouh wuov, jaax jiouh wuov mangc gaax. Mangc gaax ninh mbuo gaatv ndiangx zaeqv jaax jiouh wuov dorngx. Nzueic yaac fai lorqc ninh mbuo jaax jiouh aqv naaiv. Jaax deix jiouh bun mienh yangh jiex jauv la'haaix nzueic. Norm diuh naaiv jiex ndau gu'nguaaic, jiex ndau hlang deix nyei. Diuh jiex wuov nzueic nyei mangc gaax. Wuom nzueic gorngv wuom mangc gaax. Naaiv ninh mbuo gorngv gong-suiv ndiangx nor. Oix liemh mv buatc, mv jangx loh, mv jangx aqv loh, mv diuh aqv. Yaac gong-suiv ndiangx nor. Nzueic, nzueic gauh lorqc naaiv hitv kuonx nyei naaiv. Mangc gaax yienh zouc ndiangx ni. Yienh zouc ndiangx gengh nangc hlo, kouv ziangh daaih nzueic gauh lorqc mangc gaax. O, naaiv gengh ziangh duqv nzueic gauh. Nzueic gauh gengh yaac gauh ga'sie mangc gaax. Naaiv norm ziouc naaiv corc nyorng jienv faaux duqv nyei naaic. Faaux duqv nyei nzueic. Mangc gaax. Jangv loz nor, bingx biaux la'haaix, mbungv mbapc ndortv ndau loh. Nzueic gauh lorqc naaiv gengh. Mangc gaax ndau ninh mbuo nziaauc nyei dorngx lorqc naaiv. Maaih dorngx nziaauc nyei. Gaax gemh zorng nzueic gauh jiex mangc gaax. Ga'sie, yie naaiv nor faaux Chiang Mai mingh, buonv dangh mbopv la'haaix, buonv norqc la'haaix nzueic daic lorqc ga'sie. Mangc gaax nzueic gauh jiex. Ga'sie, mangc maaih. O, longx nyei saah mbuo. Mbuo haih hoqc hlapv. Nyei dauh gorx yiem huaav yangh jienv jauv daaih lorqc. Mangc gaax maaih hnyouv nyanc. Nzueic gorx mangc gaax. Kuh nziaauc dingc lorqc naaiv ga'sie yiem jienv wuom-hlen naaiv. Naaiv daaih nziaauc nzueic gauh lorqc yie mbuo hitv naaiv. Yie naaiv hitv kuonx nyei naaiv zuov dangh doic. Maaih deix doic mv gaengh taux. Yie mbuo naaiv hitv kuonx zuov dangh. Buatc ninh mbuo dorngx nzueic yauc gorx. Naaiv yienh zouc ndiangx. Ninh mbuo heuc yienh zouc ndiangx hnangv nor. Yienh zouc ndiangx bun nzungh nyei guaih bun caax bun, guaih bun caax bun jienv njiec. Njiec daaih nor gapv gapv jienv doic haaix nor bun jienv caax mingh hnangv nor. Ninh bun diuh faix nyei hnangv nor ni. Yie naaiv nor bun jienv njiec naaiv. Naaiv nyiemz nyei. Naaiv nyiemz nyei diuh hnoi njiec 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 taux ga'ndiev daaih ziangh njiec ga'ndiev mi'aqv hnangv deix nor. Ciqv jienv njiec ziangh jienv hlo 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 jienv mingh. Zaah nor hlo daaih, zaah zoux heuc yienh zouc ndiangx nor. A'hneiv jienv domh jauv daaih, jiex bung gemh lomc yaac longx, haaix bung gemh lomc yaac longx, gorx nzueic gorx yiem jienv naaiv. Nzueic dingc lorqc. Yaac maaih nzueic, jiex bung haaix ndau yaac maaih nzueic gorx dorngx, nzueic gorx gemh dauh. Jiex zongh naaiv mv hiuv duqv haaix nyungc ndiangx, ndiangx-buic ndiangx haaix nyungc yaac mv hiuv. Hlang nzueic gorx haaix nyungc jiex. Taux naaiv mungv hlo deix, bieqc mungv mbeng geh taux mbeng buatc maaih biauv-mbaengx hlang nyei hnangv. Biauv-mbaengx longx gorx hlang gorx. Lamh nzaangc yaac maiv haih doqc, domh jauv hlo gorx, jiex ga'ndiev mi'aqv. Bung taux norm domh building aqv. Mangc gaax hlo gauh laangh gauh gaax. Nduov mbaengx longx daic gaax. Gaax norm biauv mbaengx hlang gau, longx gau, ga'sie lapv-lapv nyei faaux gu'nguaaic hlang hlang. Duqv ziex, ziex ziepc saanh maiv hiuv. Hlang gau faaux gu'nguaaic. Zoux duqv longx deix lorqc. Naaiv mangc gaax hlang gau, nzueic gau nor. Se biauv mbaengx gengh hlang nzueic dingc. Dorngx zoux daaih nzueic nyei, nziaauc nyei naaiv maaih biangh nyei. Dingh jienv cie bieqc gu'nyuoz mingh yiem naaiv nziaauc lorh, zueiz jienv nyanc ga'naaiv nziaauc. Maaih ga'naaiv gengh nitv jienv jauv nor gaax. Maaih gengh nitv jienv jauv, nitv jienv fatv gau. Mbuo maaih biangh hnangv camv gau, jiex nor yaac maaih biangh, maaih biangh, ndui nzoih biangh nzengc. Gorngv gaax.